Bye. Iman diu ahi, Pathen a, kisun tah a, hinkho joh iman diu ahi ti chu, tilkhouna toh lhon a, ken jong, hepu eiti lona toh kilhon a, phatthei kana bohna cha hi. Bouvin. Ahin. Tupa pao sei hi, em kahat ka sei nom le. A biodata jong chun um nai. Chapang neocha hi laiya chu, ana dammo, ana thi kit e ti chu, lekha jong chun aum in. Hin hung damdoh kit na. Hichan hi, kimanchah khom u ahin. Ama hi, mi hina mong mong ahin. Mi pao behseh jong hilou. Mi sei kiti jong ngen lou khat chu ahin. Ajo khamchet na hi, Pathen thu a, mi mangcha, pho lama, kipe khat, chapang khat chu ahin. Tu jenga jong chu, Pathen thu a, choir a, jao a. Pathen thu a kimangcha a, asina a, ahinkho hung bei ahin. Hiche jong hin. Akimanchahna, Pathen thu a kimanchahna jeh seh seh jong hin. Ama um tahih jongle, akimanchah hi kipa um e ti chu, abei nu jong chu asei hin. Ahijongle insung mite in jong, mi kon khat chu kingolsah a, khamnathei, lamtin bol a, hinkho manga hinkho bei jong chu mi tamtah um ahi. Ahin ama hi, ahinkho man hi, phat chomcha khat hijongle, akimanchah dan hi, hougut tah a, houlom tah a kipe a, kimangcha a, setna kiti hi, tuni chan gei hin, pao sei chu hilai a sihvai in akingolsah in ahi, ti hi ken jong, kaja kha hi, jong kamu kha hi. Insung miten, Pathen thu a kalsong a, Pathen thu a kimangcha a, anei hinkho alha ahi. Ti pa hi, lunglet kipeu tin, lungmon kipeu tin, himai ute, ti chu chomlam a kasei hi, kakipah e. Tua hi lam lama kalsong kit ding kahiuvin, nina mu theilou Satan thaneina le thuneina thilbol theina ho jouse kei chung kanon lang. Pakai nangman na lhagaovin, kabonchauvin, Pakai katoh ding kin ho, kabol ding kin ho, hung kitup keicha a kamonso theina diuvin, Pakai nangman kabonchauvin neimangchauvin, kabonchauvin neikilhonpi uvin, kabonchauvin Pakai nangman neiumpi uvin tia na anga napanpina pen ang kataopeh u ahi. Monmang thei in, monmang thei lou kibana, thei in, thei lou kibon ding ahi. Hitia chu monmang thei in, monmang thei lou chu kibana, thei in, thei lou chu kibon ding le. Pathen lekhabu a kisun kichen. Jonan thina ba lhum tai. Vo thina na jona hoi ba ham. Vo thina hoi ba ham na mi de na kisun kibui lhum ding ahi. Thina mi de. Nangma thupeh jal a ka hinkho a thilsoh jouse hi ka tu ahi. Tunin ka sopipa, Pau Che hin, Pakai Pathen, ka hinkho a nangma thupeh ding ahi ta. Na thunga na sei bangin, leiset leivui a kisem, hin tia, leiset leivui ni se ti dinga, nangma thupeh ding. Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin, houbung te jouse toh, hung khom in kilhan in kavui chai toh kaphon e. Tapa vin taona in nang ki um tin, Pathen. Na thu ho hi Pakai athon khat cha um pon. Ahom, lungset tah in tuna chi, koma kadalhah pau hi, chule kavui pau hi, kakoidoh pau jal a hi, Pakai, nangman nachate ahung ho jouse nahil uva. Thokit nga um e ti kahet uva, keiho thi jongle kathokit u ti tahsan na hinkho a kakiphudat thei na diuvin kataovin ahi. Kakit u kachai tauve Pakai, kile tauvinge. Kadalhah diu, koma lum a mitheng ho jouse, hingjing Pathen nang hung kit in le thou masa diu ve ti jong katahsan uva. Hijeh chun kalungmonpi uva, kalhamonpi uva, hiche lhanmol jong kache suh, kache tou uva, numei chapang nang kichat tijat nom louva, Pathen nangma hatchung nang Lhagao Theng in aumpi ti kahet jing na diuvin katao jo nahi. Kakit u kachai ta phat un, thangvahna kapeuvin, Jesu minin kahung taouve. Amen.